Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 15, a neu 1 pan 3, 11 pan 32 ciang. Tu-in siahdongte le mawhneite Jesu thu ngai dingin a kiangah hong pai uh hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte in, "Hih mipa in mawhneite tawh kikhawlin amaute tawh an a nekhawm hi," ci-in a ko uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah hih gentehna a gen hi. Tua khit ciangin Jesu in, "Mi khat in tapa nih a nei hi. A nauzawpa in a pa kiangah, 'Pa aw, ka ngah dinga kilawm i neihsa lak pan ka luah ding hong khenkhiat in,' ci-in a ngen hi. Tua ciangin a pa in a neihsate amau gel a hawmsak hi. Tua khit a sawt loin a naupa in a neih khempeuh kaikhawmin gamlapi ah pai a, noptatin a neihsa teng a zang khin hi. A neih khempeuh a zat khit ciangin tua gamah nasiatakin kialpi tung a, ahi zongin amah in bangmah nei nawn lo hi. Tua ahih ciangin amah pai-in tua gam mi khat kiangah sum thalawh dingin pai a, vok cingin vok an pia dingin a topa in lo lamah amah a sawl hi. Amah in vokte nek begapte nangawn a duhgawh hangin kuamah in amah bangmah pia lo hi. Ahi hangin amah in lungngai-in a kiphawk kik ciangin, 'Ka pa inn sunga nasemte an khamval bangzah tak om ding ahi hiam? Kei ka hih leh hih lai-ah gilkialin puksi dektakin ka om hi. Kei tho-in ka ciah ding hi. Ka pa kiangah, "Pa aw, vantung le nangma tungah ka khial zo hi. Na ta cih ding nangawnin ka kilawm nawn kei hi. Na nasemte khat bangin hong koih lel in," ka ci ding hi,' a ci hi. Tua ahih ciangin amah tho a, a pa kiangah a ciah hi. Ahi hangin inn pan gamlapi a a om laitakin a pa in na galmuh a, amah hehpihhuai sa ahih manin a tapa delh pah vingveng a, pumkawi-in a nam hi. A ta in, "Pa aw, vantung le nangma tungah ka khial zo hi. Tua kipanin na ta cih ding nangawnin ka kilawm nawn kei hi," a ci hi. Ahi hangin a pa in a nasemte kiangah, "Puan hoih pen hong la mengmeng unla silhsak un. Ama khut ah zungbulhte hong bulhsak un. Khedap zong bulhsak un. Bawngno vakthau pen hong paipih unla go un. An ne-in nuamsa ni. Bang hang hiam cih leh a sisa ka tapa a nungta kik hi. A mangsa tu-in kimu kik hi," ci-in a nasemte a sawl hi. Tua ciangin amaute in lungdamin pawi a kham uh hi. Tua hun laitakin a tapa uzaw pen lo ah a kuan hi. Amah hong ciah a, inn kiang hong tun ciangin tumging le lamna a za hi. Amah in nasemte khat sam a, "Bang kihih ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Na nau hong ciah ta a, cidam ludam takin na pa in mu kik ahih ciangin bawngno thau a gawh hi," ci-in a gen hi. Tua ciangin a upa heh a, inn sungah a lut nuam kei hi. A pa pusuakin amah a zol hi. Ahi hangin amah in a pa kiangah, "Na ngai in, keimah in kum sawtpi nangma na ka sem khin hi. Nangma thupiakte khatvei beek ka palsat ngei peuhmah kei hi. Ahi hangin ka lawmte tawh gualnopna ka bawl nadingin keelno khat zong khatvei beek nong pia ngei kei hi. Ahi hangin na neihsa teng numei kizuakte tawh a zat mang khit ciang a, inn hong zuan hih na tapa bawngno thau pen na gawh tazen hi," a ci hi. Tua ciangin a pa in, "Ka ta aw, nang le kei i omkhawm den a, ka neih khempeuh nang a ahi hi. Ahi hangin na naupa a si khinsa tu-in hong hing kik a, a mangsa tu-in kimu kik ahih manin lungdamin gualnop bawlsak ding kilawm hi ci hi," ci-in a gen hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.